Алтыс тоҕо Хабырыыс эһэтэ Сэмэн оҕонньор ааттаах мас ууһа. Кини быйыл сайыны быһа оскуолаҕа паарта оҥордо. Паарталарын хара кыраасканан ньалҕаарыччы сотон баран, кылбаарыччы лаахтаан истэ. Үөрэх буолуон ыраах иннинэ паарталарын оскуолаҕа туттарда. Учууталлар кини үлэтин улаханнык хайхаатылар. Бары илии тутуһан баһыыбалаатылар. «Кыһана сатаатым чэ» диэтэ Сэмэн оҕонньор. «Уонна бу оҕом Хабырыыс да быйыл үөрэнэр. Уонна атын да үөрэнэр оҕолор үчүгэй паарталарга олорон үчүгэйдик үөрэнниннэр диэммин өр барар бөҕө-таҕа гына оҥортоотум». Хабырыыс эһэтин кытта сылдьыһан барытын көрдө-иһиттэ. Сэмэн оҕонньор үчүгэй паарталары оҥорбутун иһин ылбыт харчытынан Хабырыыска оскуолаҕа киирэригэр кэтэр таҥаһын-сабын, үөрэххэ наадалаах арааһын уонна биир биричииннэй быһаҕы атыыласта. Арай кыһыныгар биир киэһэ Сэмэн оҕонньору оскуолаҕа ыҥырдылар. Тугу саҥа оҥортороору гыннахтара дуу, бириэмийэ биэрээри гынар буоллахтара дуу диэн мунаара-мунаара Сэмэн оҕонньор таҥныбытынан барда. «Тукаам, тоҕо ыҥыртарбыттарын эн билбэтиҥ ини?» «Суох, билбэтим» диэтэ Хабырыыс. «Сыарҕалаах оҕустанан кэллин диэбиттэрэ дии» Ээ, дуоскабыт эргэ диэн эрэллэрэ, бардаҕым, бардаҕым Оҕонньор бэрт улгумнук тахсан барда. Киэһэ Сэмэн оҕонньор биир паартаны тиэйэн түҥкүнэтэн кэллэ. Кэлээт, дьону көмөлөһүннэрэн дьиэҕэ киллэрдэ. Дьиэлээхтэр бары үмүөрүһэн паартаны көрдүлэр-иһиттилэр. Арай көрбүттэрэ, Паарталарын хаппаҕа, ойоҕосторо, оннооҕор өйөбүлэ эмиэ «хабырыыс, хабырыыс, хабыр, хап, хы» диэн быһаҕынан ойута быһыллан хаалбыт эбит. Сэмэн оҕонньор паарта хаппаҕын көтүрүтэ тыыппытынан барда. Ол кэмҥэ ыаллара Киргиэлэй оҕонньор киирэн кэллэ, соһуйа түстэ: «Хайа доҕоор, Сэмэн оҕонньоор, Бу эмиэ паарта оҥорор буолбуккун эбит дуу? Хастыы кэпсэттиҥ? Буор босхо, Сэмэн оҕонньор кыыһыран кэбистэ. Аны киһини кытта сүгүн кэпсэппэт буолбуккун дуу сэмээн? Сааспыт тухары эйэлээх да этибит, диэтэ Киргиэлэй оҕонньор уонна Хабырыыска чугаһаан кэлэн ыйытта: «Ыл тукаам, Хабырыыс, эдэр киһи эн эт, эһэҥ хастыы оҥорор?» Хабырыыс ойон турда да хаҥас диэки куотан хаалла. Тоҕо куотта Хабырыыс?